Элгээйиттэн 10 километрдаах сиргэ Бэрдьигэстээх диэн сайылык баар. Бу сайылыкка түөрт ыал сайылаан умнуллубат сайына атаарыллар. Ынах маҥырааһына, куурусса бөтүүк чооску саҥата, оҕо күлүүтэ, һый, хат, хаҥа бу барыта хайылык кэрэ олоҕо. Бэрдьигэстээх сайылыга уруккута Ленин уордьаннаах хопхуос сүүһүнэн ынаҕы хайалатар улахан хаһаайыстыбата буолар. Бу саҕана уоннан ыал сайылыыр буоллаҕына, билигин түөрт ыал бу кэрэ сиргэ самаан сайыны атаарар. Орохтойга үлэлии буолан таххыбаттар. Уонна манна таһай хылаай тахап уруккуттан хопхуос эрдэхтэн үлэлээн. Билигин туох сүүрбэттэн таххана аһыыбыт бээбит. Арыыбытын игин ээ үүппүтүн арыылаан иһин бээбит. Төбөтүгэр туох даҕаны сынтаайын тыраахтар ылынан били оттуу мастыаатыбыт. Үчүгэйбэ күннэр тураллар хатаатар. Күһүҥҥү ардах буолара ол. Онно. Хайылык олоҕо үчүгэй. Хайылык олоҕо үчүгэй. Хайылык олоҕо оһуобайба. Бэрдиэстэ хайылыга диэн урут эрдэ аҕас ыанньыктаах дайааккалаах айылык. Махсымовтар туох да кээпэрэтиибэ фермер диэн аата суох, бэйэлэрэ бэйэлэрин хааччынар ыаллар. Мин кинилэри өйдүөхпүттэн ынаҕы, сүөһүнү, сылгыны иитэллэр. Кыһын устата сайылыкка тахсалларын көһүтэр кинилэр буолаллар. Киэһэҥҥи ыам, Былаадьык ынахтарын биир-биир ааттаталаан ынахтарын хотоҥҥо ыамҥа киллэрэр. Онтон кыыһа Дуунньукка, хиэнэ Мичийэ омук аппараатынан ынаҕы ыабытынан бараллар. Арай дьиэ хаһаайката Һибиэтэ илииннэн ыырын ордорор. Хаһаайыстыбабыт чааһынай, сүүрбэттэн тахха ынаҕы ыыбыт. Онтубутун күнүнэн киллэрэн һибиэһэйдии нэһилиэнньэҕэ атыылаан батарабыт. Үөгэйинэн, арыыннан, хороҕун үүтүнэн. Ону то бу бэдьиэстээх айылыга эйиэхэ туох ураты тыыннааҕый? Төһө кэтэһэҕиний манна тахсаары? Айылыкка тахсарбытын кэтэһэбит аҕай бу уонна оҕолорум бары манна улааппыттара инньэкинэн оҕолор иҥин бары аһары сөбүлүүллэр. Үчүгэй баһайылык. Онтон олоробут дьэ маннык оттоон мастаан оҕолорбутунаан кыттыһан оҕолорго көмө буола сылдьабыт. Оннук ба. Хаамай хайылык олоҕун уруйдуур, айхаллыыр дьоннон оҕолор сиэннэр буолаллар. Быйыл Махсымовтар от үлэтигэр көмөлөһөөччүлэрэ элбэхтэр. Кыра да, ыал да сиэннэр көмө буолаллар. Түөппүт. Бу хакаайа кэлэ бара сылдьар. Мин эмиэ ардыгар Элгээйигэ баран баран төптөрү кэлэбин короче. Окко көмөлөһө дьаата. Көмөлөһүм ма? Хайлык олоҕо үчүгэй ду? Үчүгэй аа. Аха, туон үчүгэй. Барытына. Оонньуугу тигинде. Ханна окко кирдии төһөту ыллыгытый? Уһунна хадьабыт. Примерно үс түөт. Ынахыһабын. Уонна иһиттибичим. Хайлыкка таххаргын күүтэҕин да? Күүтэҕин да? Аха. Тугун хэбилигин хайлыгы? Тоонньуубун. Олор кытары. Ардыырыппашым. Хайлык барахсан олоҕо дьон баарын тухары. Кистэл буолбатах. Урукку кэмҥэ элбэх ыал хайлыыр буоллаҕына, билигин сорох ынаҕын эһэн, Хорох суолуттан саллан, бу сайылыкка тахсыбат буолбуттар. Кырдьыга да, манна Бэрдьигэстээх күөлүнэн кэлиигэ ардах түстэҕинэ, суол көрдөрөн туран алдьанар. Ото биһи үүт туттарыа этибит эп, ону буоллаанна техникаларбыт алдьаналлар эбэт, уолбут дьаа буоллах ардах түстэ даҕаны буора былыык буолан ньылбырыйан түһэ турар. Инньэ гынан дэлби кальяҕа массыынаҥ били аллараа ходовой дэлби алдьанан Техника чаадьанар уопсайынан. Инньэ гынан үүппүтүн туттарбакка сылдьабыт. Ол бэйэбит чааһынай төбөннөн барбыппыт. Дьиҥэр ынаҕа элбэх бо. Ол иһин үүт туттарар буоллахпытына биһиэхэ барыыс буолуо этэ бу. Үүтүнэн. Ону буоллаҕына хайаабыппыт. Ол техникаларбыт иһин алдьаналлар эбээт. Ол иһин уолбут куһаҕаныттан чэ кыһарыллан ол үүппүтүн туттарбаппыт. Махсымовтар ыралара туолан, суол оҥоһуллан, Сайылыкка эрэйэ суох сырытталлар, саха өссө да сайылыктанар буолуо этэ. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускулана Горохова, Кабельянова.